I expected a beautiful country with very friendly people. And after the four months I spent here, I realized that I met very hospitable people, very Men müteşem ülkeni ve dostane adamlarnı körmege bekley edim. Men mında dört ay keçirdim ve ukrainler musafirçen ve merametli olğanında inandırğanım. Bundan ğayrı, o vatanperver, küçlü millet. Ayrıca, şimdi, Ukraina qıyın vaqıtlarnı yaşağanda. Because our relationship with Ukraine is increasingly dynamic, we have a very, very good, actually Şimdi mende serbest vaqıt az, çünki Ukrainanıñ ve Rumuniyanıñ munasebetleri faal sürette inkişaf eteler. Şimdi bizde yahşı siyasiy subetimiz. Menim içün o demek, çoq çalışmaqtır. Amma menim içün bizim ülkelerimizniñ inkişafı oğrunda çalışmaq hoştur. Have some free time, I enjoy very much walking around Kiev with my family and discovering this this beautiful city. I believe it is a special Mende azat daqqa olğanda, men öz qoranta ile kezmege ve güzel Kiyev şeerini tedqiq etmege sevem. Ukrainada yabancılar içün ayrı yerni Sofiy kilsesini dep sayam. Er vaqıt anda ketkende ukrain tarihnıñ yañı saiflerini açam. Spirituality and faith is are two of the most important values that Romanians and Ukrainians share. Probably the place to best describe this is Zakarpatya, because I was born 60 kilometers away from the border with Zakarpatya. Maneviylik, ukrainlerni ve rumunlarnı birleşken qıymetidir. Men özümni evde duyğanım kibi Zakarpatye. Men ukrain-rumun sıñırdan altı kilometrli mesafede doğdım. Menim tuvğan yerlerim Ukrainanı öz binalarnen, milliy yemeklernen hatırlatalar. Men Zakarpatyede eki sefer buluna edim. Men er vaqıt evde olğanım kibi duya edim. We have one consulate in Solodvino, which recently opened this year. We have one general consulate in Chernivtsi and one general consulate in Odessa. We have wonderful people working there and they are very professional people, which makes my my job easier. Bu yıl biz Solotvinoda elçihaneni açtıq. Bundan ğayrı, bizim baş elçihanelerimiz Çernovtsılarda ve Odessada çalışalar. Anda kerçek ustalar çalışalar ve mana elçi olaraq o işni yengilleştire. European path can can be actually an example for for Ukraine and of course as good friends as we consider ourselves we are ready to share. Rumuniya ve Ukraina Şarqiy Avropadalar. Bu regionalarda qıyın cenk devirler olğan edi. Bizim keçmişte tarihiy tecribemiz oşay. Onıñ içün Avropa Birligine yolunı açqan tecribemiz Ukrainağa da faydalı olur. The European Union and this economic growth is the result of really hard work, reforms, which sometimes have been painful, but now we see the results. It is a success story. Biz yahşı dostlar olıp, yaşağan bilgilernen, deñişüvlernen paylaşmağa kerekmiz. Romaniya Avropada eñ tez maliye ösüvini körsetti. O ğayretlerniñ ve islâatlarnıñ neticesi. Bizim içün o ağır edi. Lâkin endi bugün biz olarnıñ neticesini köremiz, o muvafaqiyetniñ ikâyesi. Demek, ğayret ve bazı fedalar yahşı soñunı köstere bileler. Bazı saalarda ukrainler endi bizim yardımnı qabul etkenler, ve biz Ukrainağa em de öz taraftan, em de halqara seviyede qol tutmağa memnünmiz. Roman ekspertleri farqlı proyektlerde iştirak etkenler, qabarcılıq küreşinde, ekimler içün proyektlerde, Ukraina malümat telükesizlik proyekti. O, NATO ile işdeşlikte yerine kele. Biz Ukrainanı avropalı aile halqlarına ait olğanını duyamız ve Ukrainanıñ avropalı saylavına qol tutamız. Unutmaq kerekmeymiz ki, birlik, biz qorumağa kerek olğan eñ müim qıymetidir. O, bizge dünyanıñ çiçeklenüv ve telükesizlik serbest ğayelernen paylaşmağa küçüni bere. Ukrainada mustaqilliginiñ ve birliginiñ añlamılar qıymetli olğanını eyi añlaysıñ. 25 yıl evel dekabrniñ birisinde ukrainler öz mustaqillik ve daa yahşı kelecek içün rey bergenler. Kerçekten de men ATO rayonındaki balalarnen körüşken edim. 20 bala menim tuvğanlarım Muraş rayonında raatlana ediler. Bu balalar tınçnı isteyler ve eñ esası niyetlenüv. Havflı vaqıtlarda yaşağan ukrainler içün qol tutamız. Lâkin Ukraina yañlız degil ve biz mustaqillik, serbestlik, birlik mevzularda öz yardımını er vaqıt tasdıqlaymız. Rumuniya Ukrainanıñ Avropa saylavını ürmet ve qabul ete ve halqara sürette öz destekni tek sözlernen körsetmey. Romaniya OBSE missiyanıñ büyük asker uyuşmalardan biridir. Biz malümat ve yañılıq hızmetlerini taqdim etemiz. Roman ekspertler NATO telükesizlik ve dünya içün ilim programınıñ sıñırlarında keçende ukrain ekimlerini ögretkenler. Dedicated to the Ukrainian paramedics. Not so long ago, Romania greatly benefited from its partners and friends' assistance throughout difficult years of transition. Romaniya da qıyınlıqta yardımını qabul ete edi. Şimdi ise biz, NATO ve Avropa Birliginiñ vekilleri olaraq, bizim dostlarımızğa yardım etmege kerekmiz. O tek bizim Ukrainanıñ Avropa Birligine kirüv qol tutuvında ifadenlemey de, bizim eki taraflı munasebetlerimizde de. Which has enjoyed a constant growth in dynamic and quality since the Revolution of Dignity. Ayrıca, inkişafnıñ faalligi Namus inqilâbından soñ olğan, maliye işdeşligi köterilgen, çetel işler nazirler seviyesinde ziyaret etüvinde de. Romaniyanı ve Ukrainanı biz bir avropalı ailege ait olğanımız birleştire, demokratik devletlerniñ qorantasına. Biz beraber kelecek nesillerge havfsızlıq ve hayırlı kelecekni quramız. Yes, I would very much. Men er bir ukrainge yahşı Yañı yılnı tilemege isteyim. Bu bayramlar olarğa quvançnı, sağlıqnı ve tınçnı ketirsin. Milât bayramıñız hayırlı olsun! Brings them, first of all, peace, joy, health and prosperity. Merry Christmas!